Aña pasá tabata idea ku lo a bin ku nos, despues nan manera ok ban warda un aña mas, Karnaval 70 ta un aña hopi druk, anto nan a disidí ok ban warda un aña mas. Mi por bisa un reina ku tin un team grandi su tras, un team ku ya a yega i present'é kaba pa reina infantil, a bin ku e korona, un team ku mi sa ku lo hasi su bèst atrobe, e ta un mucha ku. Lo mi ta kere e ta bai steal the show ariba escenario ta mucha cu tin siguransa den su mes. Kende nos ta hopi orguyoso cu e decision di e famia, amistadnan tur cu a dicidi laga e join Champagne cu por cierto nos ta hopi orguyoso di tene como Champagne Youth Queen. Esaki ta prome aña ta bai pa Champagne. El a yei bai pa un otro grupo den pasado, pero el a duna nos honor pa nos por hañ'é pa bin partisipá komo reina huvenil di Champagne Carnival Groot. I semper ta un elekshon duro, no, pasobra e bo tin hopi yut. E yutnan semper ta mas, mas e elekshon ta mas hòt. Pero nos ta sigur den e kandidat aki, e ta un kandidat ku sa dominá su mes stage. E mas importante e tin un team grandi su tras, un team cu ya experiencia caba un eleccion cu nele. Dus e hopi bia bo ta bisa e grupo leader of e grupo ta wordo gehun, pero realmente ta e team cu ta su tras. E corona e team ta haci tur cos p'e, pero ora nan gana e corona ta e mucha ta gane. Pasobra bo por tin tur cos, bo por tur placa rond di mundo, pero esun cu gana e corona ta ora e mucha subi ariba y haci su cos. I nos tin plena konfiansa den nos Reina ku den un par di minuut mas nos ta koronando. Nos tin plena konfiansa ku e ta bin ku e korona pa Grupo Shofar.